Utang. Oke, silakan duduk. Terima kasih. Oke, selamat datang dan selamat petang. Terima kasih, Puan. Sebelum itu, tariklah nafas dan bertenang. Oke, sudah tenang? Ya, saya sudah tenang. Oke, kalau sudah tenang, boleh saya tahu siapa nama awak? Nama saya Derolin. Puan boleh panggil saya Derla. Oke, baik Der. Sebelum kita teruskan perbualan kita lebih lanjut, saya nak perkenalkan diri saya lah. Nama saya Puan Felida. Der boleh panggil saya Puan Fel. Oke. Untuk pengetahuan Derolin, sesi kita pada hari ini santai-santai saja, di mana Derolin bebas untuk berkongsi, meluah apa yang Derolin rasa. Oke, jadi sebab apa yang Derolin kongsi di sini adalah sulit, jadi tak perlu risaulah. Jadi Derolin selesa tak nak teruskan? Ya, saya selesai untuk Oke, teruskan. baiklah. Kalau selesa, boleh saya tahu apa tujuan Derolin datang pada hari ini? Tak apa, boleh ambil masa. Sejak kebelakangan ini, saya cepat sangat rasa penat. Saya mudah serabut. Lepas itu, saya rasa banyak betul benda kena buat. Tapi saya rasa saya tidak cukup masa. Oh, jadi Derolin rasa serabut, penat, dan rasa masa ni tak pernah cukup lah kan? Ya, walaupun saya sudah coba buat kerja saya ikut keutamaan, tapi entah kenapa saya tetap rasa saya masih terkejar-kejar. Berdasarkan nada suara awak yang saya dengar tu macam berat lah untuk awak nyatakan. Jadi saya dapat rasa lah apa yang semua yang awak simpan seorang diri ni berat untuk awak sendiri. Ya, kadang pun bila saya sudah bangun pagi, entah kenapa kepala ini terasa sangat berat, terasa penuh sangat. Padahal saya sudah berehat. Jadi maksudnya bila Derolin bangun tidur pun Derolin dah rasa sesak dengan semua benda ni. Ya, dan itu buat saya sangat tidak semangat untuk menjalani hari saya. Bila saya mula buat kerja pun, saya cepat sangat hilang fokus. Lepas tu, marah diri sendiri. Sebab apa? Sebab lambat siap. Faham? Awak macam terperangkap dalam merasa keserabutan tu. Bila awak nak berdiri pun awak rasa macam terbeban, termalas. Lepas tu bila awak macam tak sempat nak buat benda tu, awak mula salahkan diri sendiri. Itu dia Puan. Kadang saya rasa kenapa orang lain boleh buat dan kenapa saya tidak boleh. Adakah saya tidak cukup bagus? Membandingkan diri kita dengan orang lain tu akan membuat keadaan menjadi berat lagi untuk kita. Betul Puan. Dan saya tidak suka rasa macam itu. Tapi saya tidak tahu mau explain dengan siapa. Saya rasa saya tidak boleh percaya orang sekeliling saya. Selama ini apa yang saya rasa saya pendam sendiri aja. Saya dengar betul-betul apa yang awak cakap tadi. Jadi maksudnya walaupun orang lain, orang luar lah, nampak benda ni masalah kecil, tapi bagi dia masalah ni sangat memberi kesan. Tak apa, sebagai manusia biasa, kita sangat valid lah untuk rasa benda macam tu. Ya, saya paham maksud Puan. Kadang saya sendiri pun rasa bersalah dengan diri sendiri. Sebab saya tidak dapat buat yang terbaik macam yang saya harapkan. Selama ni saya simpan semua ni sendiri aja. Faham?
Jadi saya boleh bayangkan betapa beratnya setiap hari Derolin membawa semua beban ini dan masalah ini seorang diri tanpa ada ruang untuk bercerita ataupun meluahlah dengan orang lain. Ya, memang semua tuh memenatkan. Tapi bila cerita macam ni, saya sudah rasa sedikit lega lah. Sebab memang selama ni saya lebih kepada diam. Lepas tu, saya tidak boleh luahkan apa yang saya rasa. Dari pribadi saya sangat berterima kasih dan sangat hargai apa yang Derolin buat hari ini sebab Derolin berani untuk membuka cerita di sini. Dan ya, untuk pengetahuan Derolin, kita apa? Kita bersuara tuh bukan sebab kita lemah, tapi sebab kita seorang manusia yang mengenal apa itu arti penat. Jadi sepanjang awak bercerita tadi, saya dapat banyaklah macam dapat rasa yang awak ni banyak simpan benda macam beban macam tu dan awak juga sudah cuba uruskan. Ya walaupun awak tak perlukan apa-apa jalan penyelesaian ke ataupun jawapan, tapi saya nak tahu, saya nak awak tahu yang saya ni di sini mendengar semua keluhan awak sepenuhnya. Terima kasih Puan. Saya pun selepas bercerita sudah semakin lega bila ada orang yang sudi dengar dan ya, dengar apa yang saya mau cakap dan rasa diri tidak dijudge lah. Oke, saya juga gembira mendengar apa yang awak ucapkan tadi sebab awak pun layak untuk rasa tenang, lega apa semua tu. Jadi kadang-kadang kita ni tak perlukan jalan penyelesaian pun untuk selesaikan apa-apa pun. Yang kita perlukan adalah kawan cerita untuk dengar cerita kita dan paham kita. Ya betul Puan. Jadi sebelum kita menamatkan sesi ini, saya nak pastikan yang awak ni dah betul-betul lega dan tiada apa-apa beban yang masih di dalam hati. Saat ni saya sudah rasa lebih lega. Kalau begitu, kalau awak dah betul-betul rasa lega, eh, saya nak beritahu lah kalau apa-apa yang masih awak nak share, saya boleh dengar juga. Setakat ni itu sahaja yang saya rasa Okay. nak kongsikan. Baiklah kalau begitu, semoga Derolin sentiasa kuat dan tabah untuk menjalani hari-hari Derolin selepas ini dan jangan lupa berdoa juga ya. Lepas tu kalau tidak apa-apa kita akan mengakhiri sesi ini dekat sinilah. Oke Puan, terima kasih juga untuk masa Puan. Ya, dan terima kasih juga karena hadir pada sesi hari ini dan semoga bahagia selalu. Terima kasih Puan. Terima kasih. Suap terus dan sudah suap terus. Halo, selamat datang. Boleh masuk? Ambil tempat. Oke.
Baiklah, selamat petang. Kamu boleh sediakan diri dulu, ambil nafas, dan selesaikan diri. Baik, sebelum itu kita mulakan sesi. Saya akan perkenalkan diri saya terlebih dahulu lah. Nama saya Derolin. Kamu boleh panggil saya Puan Der. Jadi pada hari ini saya merupakan konselor kamu lah. Boleh saya tahu siapa nama kamu? Nama saya Felida Puan. Felida. Baik, terima kasih Felida. Untuk pengetahuan kamu di sini, kamu boleh kongsikan apa sahaja yang kamu rasa ataupun yang menjadi beban pikiran kamu ataupun apa-apa sahajalah. Sebab di sini saya akan ada untuk mendengar dan saya tidak akan menghakimi kamu. Jadi kita boleh mulakan sebaik saja kamu sudah bersedialah. Kamu sudah bersedia? Ya, saya sudah bersedia. Baiklah, bagus kalau sudah bersedia. Oke, pertama sekali Felida, saya mau tahu apa yang membuatkan kamu untuk hadir pada sesi kali ini? Entahlah, kebelakangan ini saya rasa macam saya penat dengan orang. Kadang saya rasa diri saya ini tidak pernah dihargai oleh orang. Hmm, jadi kamu selama ini sudah berusaha, tapi masih rasa tidak dihargai oleh orang sekeliling kamu. Ya, sampai saya rasa diri saya ini tidak dilihat, tidak terlihat. Bila kamu sebut tidak dilihat tadi, bunyinya macam kamu memang lama sudah simpan perasaan itu. Betul. Em, Bila saya tolong orang, saya akan buat dengan betul-betul ikhlas. Tapi bila saya perlukan orang tuh buat tak tahu aja. Jadi itu yang buat saya makin rasa sedih. Jadi macam kamu nih selalu ada untuk orang lain, tapi bila giliran kamu perlukan sokongan dari orang, kamu rasa alone, lepas itu ditinggalkan. Ya, kadang saya rasa macam saya tidak minta banyak pun dekat orang. Saya ini minta macam cukup diakui. Lepas itu, orang tahu lah saya ini wujud ke apa semua. Tapi itulah masih lagi tak ada yang perasan. Dengar Vel cakap macam tu, saya mau Vel tahu yang apa yang Vel rasa tu adalah penting, dan saya ada di sini untuk dengar isi hati kamu. Walaupun sesi kita pada hari ini saya tidak dapat bagi apa-apa jawaban ataupun ubah keadaan yang kamu alami sekarang. Tapi saya mau tahu yang saya di sini ada untuk mendengar dan paham apa yang Vel lalui. Kadang saya menangis sebab terlampau penat. Tapi lepas itu saya akan berdiam diri dan buat seolah-olah tak ada apa yang berlaku. Nampaknya Vel memang seorang yang kuat. Kamu kuat simpan semua itu seorang diri ya. Ya, lepas itu penat itu pun tak hilang. Bila kamu cerita macam ni, saya boleh rasa betapa besar beban emosi yang Vel tanggung selama ni seorang diri. Ya, sebab bila saya bercerita pun orang tua akan suruh saya sabar dan lupakan masalah itu. Tapi itulah saya kan tak perlukan nasihat orang, saya cuma perlukan orang untuk mendengar apa yang saya luahkan. Saya dengar tuh Vel, walaupun kamu tidak perlukan nasihat orang lain waktu itu, tapi saya paham yang kamu hanya perlukan seseorang untuk ada di sisi kamu. Hmm, Mengikut apa yang Vel sudah cerita sebentar tadi,
Saya boleh rasa yang kamu nih seorang yang banyak memberi kepada orang sekeliling kamu. Tapi disebabkan orang sekeliling itu tidak peka dengan keadaan, kamu jarang dapat ruang ataupun peluang untuk dilihat dan didengar. Ya, itu yang saya rasakan selama ini. Dan oleh sebab itu, saya hargai yang kamu datang pada sesi kali ini untuk buka cerita di sini, meluapkan sesuatu yang menjadi beban pikiran diri adalah satu perkara yang sukar untuk diluapkan. Tapi saya puji dengan keberanian Vel dan saya bangga yang Vel berjaya untuk melaluinya. Terima kasih Puan, dan saya pun tak sangka yang saya boleh meluap di sini. Sebab biasanya saya akan berdiam dan simpan seorang diri. Sebab saya ini lebih suka menyimpan sendiri. Tapi di sini saya bangga dengan diri saya sebab saya berjaya untuk meluap di sini. Sama-sama Vel, syukurlah kalau kamu merasakan seperti itu. Itulah tujuan sesi kita pada hari ini. Jadi kalau masih ada sesuatu dalam hati yang belum terluapkan dari Vel, saya sini setia untuk mendengarlah. Saya rasa setakat ini itu saja yang saya boleh kongsikan, sebab benda tu yang selama ini yang membuatkan saya terbeban. Jadi bila saya berkongsi di sini, saya rasa beban saya sudah perlahan-lahan terlepas. Saya lega bila Vel berkata seperti itu. Sudah lega. Adakah selepas sesi hari ini Vel rasa diri semakin baik ataupun semakin oke? Lepas sesi ini, saya rasa saya macam makin bersemangat sedikit dan saya dapat berpikir dengan logik, dan ya, saya akan menghargai diri saya lepas ini. Baiklah, bagus kalau Vel sudah rasa seperti itu. Itu adalah satu langkah yang positif lah dalam diri Vel, yang menunjukkan Vel ini ada tekad yang baik untuk mengubah diri ke arah yang lebih baik lah. Jadi baiklah, saya rasa sesi kita pun akan berakhir tidak lama lagi. Jadi semoga selepas ini saya harap Vel akan mempunyai semangat yang barulah dan terus menjadi insan yang kuat dan tabah menjalani hari yang kedepannya. Ya, lepas mendengar apa yang dokter cakap tuh, rasa termotivasi sedikit, dan saya akan simpan semua nasihat yang Puan bagi sebentar tadi. Baiklah, bagus kalau macam itu Vel. Jadi kalau tidak apa-apa sudah, saya rasa sampai di sini sahaja sesi kita. Jadi terima kasih untuk masa dan ruang yang Vel sudi luangkan pada hari ini. Ya, terima kasih juga yang mendengar. Oke, terima kasih. Oke, sudah keluar sini.